Taxi Association, Headquarter, Kohima, 7th Annual Executive General Meet, date 27 April 2024, time 9 a.m., venue 2K Hotel, Officers Hill, Kohima, host ANTA Headquarter, Kohima, Chairperson JCB Kisolo, President ANTA Headquarter, Kohima. Invocation, CA thakise. Hoile bi tai ami khan member ekta ase, tai bukhar. Kali rati para bishi bukhar hoi jaise koise. Etu karne tai ahibole pare nai. Etu karne ami khan la presentation, discussion, general discussion and adoption of resolution, vote of thanks, Viketo Awomi, Games and Sports Secretary, ANTA Headquarter, Kohima. Ekta request kuribo mon thake tu, ami khan sob unit, moikhan discussion hour te points khan kunba discuss kuribo, etu karne apni khan hi points khan note down kuri rakhibi, ena hoina ami khan tate para discuss kuribo. Nohole discussion hour te ani kena aro etu notun Today affairs and have good linkage with the public as well. Keeping that in mind, I would like to highlight two points to bear in mind. Firstly, we should monitor the fare rates, as some driver charges passenger randomly, and that in one area where the public expect us to act swiftly. Secondly, we should strictly check drunk drivings, as it put the life of our passenger in risk. In our Ami khan ANTA headquarter, etu para ami khan host kuribo koine bhabna bi thake nai. Hoile bi, moikhan ke di dise, to kuri dibo koine ami khan taratari election khan bi thakise. Hoile bi kuri dibo koine kurise, apuni khan la expectation te bi nathakibo pare. Hoile bi ami khan bi, ami khan la best try kurise de koine apuni khan ke janai di ase. Ami khan kurise koile tu aha sal bhabna kuri thakise. Ki karne ami khan la tenure bi aha sal tok hi ase. To last te ami khan thik se kuri kene sob ke paidal bi maribo napare la ekta kuri dibo bhabna kuri thakisile, etu bhabna napari jaise. Etia presentation, ami khan presentation te bishi bhabna kurise, apuni khan ke bhal ekta ghor ja khan te bi ami khan ke bhabna thakibo dibo karne. Ami khan appreciation certificate ekta aro sob members aya sob ke moikhan Baro Basti, Baro Basti te ami khan shadi te hoile bi, ki ki program te hoile bi moti banai, to sob aya khan ke moti ekta ekta hoile bi dibo koine bhabna kurise. Pray aro Abule Solo aro tala team, action committee members khan pra bishi dukh kurine, kali din bhar rati te tok hoile bi tahan banai dise de. Followed by Perez. Etu piche te ami khan GS advocate ke pak kuribole dibo. Phek unit. Phek unit. Next, Kiphire. Shamator. Longleng. Zunheboto. Last, Chumukedima unit. Sob district paise na? Kunba ke miss out kuri dile morom pra piche te information di dibi. Sob ke modot kuri kena member sob laga dukh tu ami khan tai khan ke modot kuri kena di dise. Secondly, ami khan last year surprise checking duibar jai thakise. Ekbar April te aro ekbar October te. Aro ami khan last year general meeting lua time te ami khan resolution charta panchta adopt kurise, hoile bi sobse important duita toh ambulance ekta kinibole ami khan resolution banai ase. This year ami khan March pra jabole para toh hoile main toh hoile driving I card aro early membership fee, etu khan checking kuribole parise. Aro second point toh hoile ami khan toh hoile ami khan la drivers, owners aro families kunba bimar crisis chuli ase. Etu karne enika time te achanak ami khan headquarter tu hoile baba tu baba hi ase. Etu pra tai khan headquarter khan pra ami khan hi host kuri dibo. Dimapur khan host kuribo thaka tu tai khan la crisis jai ase koina ami khan la anta laga conference tu hoile napura hoi jabo. Etu bi nahobo toh. Etu karne headquarter tu hoile mon dangor kuri kena baba hisab te tai khan host kuri dia karne bishi dangor thanks. Aro ami khan laga dangor respect, khushi headquarter ke thank you koi kena etu janai di ase. Ami khan parent unit khan tu hoile ami khan executives khan laga cooperation, ami khan pra etu Lok Sabha election te hoile ami khan bhara bi uthabo parise. Holding charge bi increase kurise, aro running charges bi etu bi increase kuri kena enika ahise. Aro detailment, Lok Sabha election duty detailment bi ami khan anta khan bi personally jai kena gari hoile ami khan Peren district te hoile bosti bosti area area wise te ja laga gari bishi ase. To kun rasta bi bishi bia ase, kunba jaga te to etu pra kuntu gari tu kuntu area te olai, etu hisab te detailment bi ami khan enika ami khan anta khan pra sob detailment di kena administration khan laga kam tu hoile ami khan pra kura nisna kuri kena ahise. To etu tu hoile ami khan drivers khan laga interest aro tai khan bi election duty te bi khushi para jabo para laga etu khan bi kuri kena ahise. Ami khan last year pra ami ki president pataise aro moi la team pra headquarter office te rakhibole etu tao ekta president ke dibole mon ase. Last year nishina office attack kuribole aha time te etu ami district laga tao khan bishi dara thake. Etu pra tukra kuribole etu na etu headquarter office te rakhibole etu di ase. Bishi thanks di ase, anta headquarter president pra loi kena etu aji laga program host kura nimite aro ami ke gift jhamela kuribo, nohole nisa khai kena jabo, nohole toh nala te halibo, ena hoina bishi dukh pai thake Mokokchung youth khan. Etu pra last month bi ekta gari etu nala te jai kena taikhan pra he ulai kena pathai dise. Ami khan unit alak hoile bi ekta unit nishina taikhan pra president pra loi kena ami khan ke guide kuri thake. Ami khan ekta unit nishina he jai ase. Etu nimite president pra loi kena Mokokchung office pra bishi thanks de kena etu bi janai di ase.